Ndi nthawi ya nkhani uchokera kuno kwa MBC ndipo mawa uno muli ndine Austin Kachipeya koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati dziko Malawi limayamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi dziko la United Kingdom. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwaukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Amalawi anali nacho pa wailesizi. Ndipo mayiko a Malawi komanso Tanzania asanena mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'onozing'ono m'dziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsindika za ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi la United Kingdom. Dr. Ansah amayankhula izi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Ali Stubblefield anakumana ndi kuchita zokambirana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo. Charles Wahala watitumizira ripotiri. Pazokambirananso wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anayamikira ubale omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi United Kingdom ndipo anati mayiko awiriwa amathandizana mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo kulimbikitsa chikhalidwe komanso ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Dr. Ansah anayamikanso dziko la Britain kamba kothandiza dziko la Malawi ndi ndalama zokwanira 8 million pounds zomwe ndi pafupifupi 19 billion kwacha zomwe zinapita kwa anthu omwe ankavutika ndipo ankasowa chakudya. Thandizoli linabwera kutsatira pempho limene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana pa nthawi imene anthu ankavutika ndi njala m'dziko muno. Ndipo mmawu ake kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Lady Catherine Stubblefield wayamikira utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika kamba koyika ndondomeko zooneka zomwe cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chibwerere. Kazembeyu wati dziko la Britain lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana monga malonda, maphunziro komanso magetsi. Stubblefield anabwera mdziko muno kukhala kazembe wa dziko la Britain mwezi wa Novemba chaka chatha ndipo analowa m'malo mwa Fiona Rich. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Aphungu a nyumba malamulo ayamba zokambirana pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi lachisanu lapitali okhudza momwe zinthu zilili mdziko muno. Pakadali pano aphungu ena ayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kukwaniritsa malonjezo ake ofuna kusintha dziko lino. Olive Phiri ndi Austin Fukula alemba ripotiri. Pepani sitawapasirani ripoti limenelo. Komiti yapadera ya bungwe la HRDC yayamikira uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino opita ku mtundu wa Malawi omwe anapereka ku nyumba ya malamulo ponena kuti ukupereka chiyembekezo komanso kuyika zofuna za Malawi pamtima. Wapampando wa komiti a Henderson Mhango ndi walankhula izi. Emmanuel Chikonso wadza ndi ripoti. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe wapampando wa komiti yapadera ya bungwe lomenyera ufulu la HRDC anati uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika omwe anapereka ku mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo ndi wachindunji komanso oonetseratu kuti chuma chibwerera mchimake kuthana ndi katangale komanso ndondomeko zogwirika zamomwe dziko lingapangire chuma chake. Komiti inatsindikanso zakufunika kwa ntchito za mafakitale ndi chidwi cha boma chofuna kukonzanso ntchito za ulimi ochitika m'minda ikuluikulu pofuna kuthana ndi njala ndi kufuna kuti dziko la Malawi likhale ndi chakudya chokwanira. Amhango anatinso pakufunikira kugwirana manja ndi kuonetsetsa kuti zomwe mtsogoleri wa dziko wanena zikwaniritsidwe. Nkhani ya sona yakambapo zinthu zingapo zimene tikayang'anisisa kwambiri tikuonabe kuti zitithandiza kupita chisogolo makamaka nkhani ya chakudya komanso nkhani yokhuza na kukonzanso ulimi makamaka pa mega farms komanso nkhani yayikulu imene iliyo thana ndi katangale. Zinthu zimenezi zitatuzi ndi zimene taziona nokuti ndi zinthu zazikulu kwambiri kuti dziko liyende chisogolo. Pakadali pano komiti yapadera ya bungwe la HRDC yauza adindo omwe akutsogolera bungweli pano kuti ayitanitse msonkhano waukulu wapachaka kuti zinthu ziziyenda mwandondomeko
ndi motsatira malamulo. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Tsopano tibwerera ku nkhani yathu yoti aphungu a nyumba malamulo ayamba zokambirana pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka ku mtundu wa Malawi lachisanu lapitali okhudza momwe zinthu zilili mdziko muno. Austin Fukula ndi Olive Pili alemba ripotiri. Polankhula mnyumba ya malamulo kuti aphungu ayambe kukambirana uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino okhudza momwe zinthu zilili mdziko pakadali pano, phungu wa dera la Mulanje South East Abuka Matemvu ati dziko la Malawi tsopano lili ndi mtsogoleri yemwe akudziwa chomwe akuchita. Matemvu wati Amalawi ambiri akuvutika ndi umphawi kamba ka ndondomeko zina zomwe boma lapitali linayika zosakomera dziko, ndipo pakadali pano Amutharika ayika njira zatsopano zothana ndi umphawi. Amatemvu aonjezera kuti pa miyezi inayi yapitayi boma la Amutharika lakwanitsa kuthana ndi kusowa kwa mafuta a galimoto lomwe akuti linali vuto lalikulu. Iwo atinso pa miyezi yomweyi mtengo wa chimanga pa msika watsika. Mtsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika waonetseratu kunena kuti mtsogoleri akhala kuti akudziwa chimene akufuna kupanga mdziko, dziko limayenda bwino kwambiri. Inuyo mungathe kukhala mboni mwaona kuti zakudya zayamba kuchipa, mafuta ayamba kupezeka, zinthu zochepa zimene mwina ngati forex cover kunena kuti zimene anduna ananena kuti akuzunikira, komanso president so musona yake anafotokoza kunena kuti akuzunikira zimenezi. Komanso chachikulu kwambiri chimene chinamsangalatsa ngati musona imeneyi kunali kulimbikitsa kuti public service yathu ayikonzanso ndipo ikukonzedwa. Pothirirapo ndimanga pa zomwe analankhula Abuka Matemvu, phungu wa dera la kumwera kwa boma la Neno Amuta Anitambala ati boma la Profesa Arthur Peter Mutharika labweretsa chiyembekezo kwa anthu ochita malonda mdziko muno, komanso anthu ena ofuna kudzachita malonda kamba ka ndondomeko zomwe boma layika pofuna kuchepetsa ndalama zogwiritsa ntchito pa zinthu zosiyanasiyana. Lachisanu lapitali a president athu chimene anakamba anangofuna kutitsimikizira kunena kuti zimene ananena nthawi ya kampeni manifesto ya chimene cha DPP ilipo besinathe ndi imene a president athu akuyigwiritsa ntchito potumikira Amalawi. Chifukwa manifesto imeneyi imakamba zokhazokha zimene Amalawi akuzisowa zonena kuti a president achitire udziko lino, komanso zina zimene akamba zonena kuti palibe wina aliyense amene atafe ndi njala. Ifenso taziona kuti palibe wina aliyense amene akufa ndi njala. Polankhulapo pa uthenga wa Amutharika, mtsogoleri wa aphungu otsutsa mnyumba ya malamulo a Simplex Chulabanda ati uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino anapereka mnyumbayi okhudza ndalama za CDF ndi nkhani yabwino yomwe ithandize kulondoloza momwe ndalamazi zikuyendera. Iwo ayamikiranso President Mutharika kamba koyimitsa kupereka ziphaso za ntchito za migodi mdziko muno. A president adanena kuti ayimitsa kupanga suspend kupereka makalata malaisensi akumigodi, nkhani yabwino kwambiri ndikuti so anthu asangotenga miyala kupititsa kunja, koma timanena kuti zikuyenera kudutsa pamenepo, akuyenera kuwunikiranso migwirizano amati mining development agreements, kuti ngati pali zinthu zina zofunika kukonza nthawi yofunika kukonzayo ndi inoyo kuti opindula asamakhale akunja yani. Pakadali pano mneneri wa UTM mnyumbayi a Felix Njawala ayamikiranso uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino ndi kulimbikitsa mgwirizano m'madera osiyanasiyana. Iwo ati mtsogoleri wa dziko linoyu sangakwanitse kuchita zitukuko zosiyanasiyana payekha, ndipo nkofunika kuti anthu agwirane manja. Poyambirira mnyumbayi, spikala wa nyumba ya malamulo analengeza kuti nduna ya zachuma idzapereka ndondomeko ya chuma ya 2026-2027 lachisanu sabata yamawa pa 27 Februwali. Aphunguwa ayamba lekeza zokambirana zawo kufikira lachiwiri mmawa. Bungwe la Center for Youth Empowerment and Civic Education CIESE lati uthenga mtsogoleri wa dziko lino omwe anapereka ku nyumba malamulo kupereka chilimbikitso kwa achinyamata mdziko muno. Polankhula pa za uthengawo, mkulu wa bungweli
Alake Mbewe wati uthengawu unakhudza mbali zonse zofunika kwa chinyamata. Iwo apereka chitsanzo cha sikulu zophunzitsa luso la ntchito zamanja, thumba la ndalama lomwe boma layika padera ya chinyamata la ndalama zokwana 100 million kwacha, thumba la ndalama la chitukuko chakumadera cha CDF. Ambewe afotokoza. Muli mfundo zingapo zimene notaziona kuti zigwirizana kwambiri ndipo tili tcheru kuthandiza boma kuti litanthauzire mfundo zimenezo, titanthauzire mfundozo kwa achinyamata amene timagwira nawo ntchito ndi ena aliwonse amene amakhala mbali ya ntchito zathu zimene timagwira. Ndakamba izi chifukwa choti mukaonesesa anakamba ku mfundo zofunikira kwambiri za kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Mfundo zimenezo zofunikira kwambiri. Chipani cha DPP mbuyo monse muchikulamulira chakhala chikutchuka ndi nkhani yokhuzana ndi kukhazikitsa ma community college, makoleji ophunzitsa luso akumidzi. Cholinga cha makoleji amene anja kwa ife ngati bungwe timachiona zoti akufikira achinyamata amene ali kutali ndi taoni, amene ali kutali ndi adindo omwe amapanga maganizo, amene ali kutali ndi kumene kuli mwayi ndi zimakapeza anthu aja kwawo. Ndipo takhati kudandaulira mzaka zonse zapitazi chifukwa boma lapita lija adazisiya zimenezi. Takhati kudandaulira unati koma mukadapitiriza izi achinyamata chaka ndi chaka kutuluka ku skulu yapo kukachenjera luso losiyana-siyana koma kusowa ntchito. Ndi nthawi tsopano yoti achinyamata akhale ndi mwayi wotanthauzira masomphenya awo ndi chitukuko cha dziko lino. Kampani ya Empower X Consulting Limited yomwe imalangiza anthu pa nkhani zokhudza chuma ndi zina yati pali chiyembekezo kuti dziko lino lingathe kuchita bwino pa chuma ngakhale kuti padali pano likumana ndi mavuto azachuma. Mkulu wa kampani Nelson Mkwende alankhula izi potsatira zomwe President Mutharika ananena muthenga wake mu nyumba ya malamulo kuti chuma cha dziko lino chikwera kufika 3.9% chaka chino. Malamulo achita kuyenda bwino ndi nkhani ya mmene timaganizira. Choyambirira timaganiza kuti mwina chuma chija lizendesa ndi boma lokha, ife mwina osatengapo gawo lokwanira. Komanso mutani mulone bomali likupanga chotheka kuti ngakhale zinthu zili bwino pomwena zimene zake zimene zimafunika kwambiri mu chuma cha dziko zitakhala kuti zakhazikika. Pompano pa chizungu amati inflation, kudula mmene zimamakisa kuti zakudya kapena zinthu zina zikwere mtengo akulimbana nazo mmene choti zitsike. Akusakasaka kuti mafuta amagalimoto kuti akhazikike titani nanga forex inaso wayi titani kuti ikhazikike. Onde zimene zikachitika ife tikubwera no kuzangonjeza mmene choti kwaphunzitsa anthu okay tikakhala no mu economy yoneka chonchi inomwe nomapanga izi kudzera maphunziro athu koma ife tili panopa kuthandiza boma kuti likwanitse zofuna zake ndi anthu ake. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah wati dziko Malawi limayamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi dziko la United Kingdom. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Benson Tembo alangiza ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwaukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Amalawi anali nacho pa wailesizi. Ndipo mayiko a Malawi komanso Tanzania asanena mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'onozing'ono m'dziko muno. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Benson Tembo alangiza akuluakulu a wailesi za MBC komanso anthu ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito mwaukadaulo ndi kubwezeretsa chikhulupiriro chomwe Amalawi anali nacho pa wailesizi. Tembo ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pomwe anayendera nyumba zolutsira mawu zakwacha komanso chichiri ngati njira imodzi yofuna kudziwana ndi anthu ogwira ntchito komanso kuona momwe akugwirira ntchito zawo. Rashida Matandika walemba ripotiri. Pa ulendo wawo pomwe anatsogolera akuluakulu ena oyendetsa ntchito za wailesi za MBC,
Atembo anakumana ndi anthu ogwira ntchito ku wailesizi pomwe anatsindika zakufunika kwa mgwirizano ndi kutsata malamulo akagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo ati ngati malamulo angatsatidwe amalawi atha kuyambanso kukhulupirira wailesizi. Anthu mukakhala ochita chimodzi kuti muli umodzi mumakhulupirirana komanso mumaona kuti zonse zokhoma zimene mumapezana nazo sizivuta kwambiri kuti muzipezere mayankho ake. Choncho ndimatsindika kwambiri pa nkhani ya umodzi kuti tonse amene tili mu MBC panopa tiyesetse kuti tikhale ndi umodzi umenewo, chifukwa umodzi umene ndi umene ungatithandize kuti anthu akunjapo akhulupirire zimene ife tikuchita. Atayendera nyumba zoulutsa mawu zachichiri komanso kwacha ndikuona mavuto omwe alipo. Iwo ati akonza mavuto omwe alipowa moyenera. Kunali kofunika kwambiri kuti tidziwe kuti kodi mukugwira ntchito bwanji, nanga makina amene mukugwiritsa ntchito ndi otani, nanga nyumba zimene mukugwiriramo ntchito ndi motani. So tinali ndi nthawi ndithu yozungulira ma studios onse ku chichiri komanso ku kwacha kuno, komwe taona ndithu kuti pali zofunika kwambiri kuti zichitike kwenikweni kuti makina ndokalamba kwambiri. Ena makina ndi amene ndinasiya ine mwina pafupifupi zaka 30 zapitazo amene tinkagwiritsa ntchito nthawi imeneyo. Akuluakuluwa anachita malumbiro awo oyendetsa ntchito za wailesizi pa 22 January chaka chino. Rashida Matandika, NBC News, Blantyre. Bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF yemwe padali pano adamuyimitsa pa ntchito a Humphrey Mjetseni komanso a Anderson Mbozi atawatsegulira milandu itatu. Anthu awiriwa omwe anawamanga lachisanu lapitali akwayimba mlandu ozambaitsa ndalama zokwana pafupifupi 11.8 billion kwacha komanso kugwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika. Patrick Dambula anali ku bwalo la milandu ndipo wadza ndi ripoti. Kutsatira kumangidwa kwawo lachisanu lapitali, mkulu wa bungwe la National Economic Empowerment Fund amene pakadali pano anayimitsidwa pa ntchito a Humphrey Mjetseni komanso munthu wina amene akwayimba nawo limodzi mlandu a Anderson Mbozi ogwira ntchito ku nduna zamalimidwe anakaonekera ku bwalo la magistrate mu mzinda wa Lilongwe kuti akawauze zifukwa zake zimene akhala akuwasungira mchitokosi. Powerenga zikalata za mlanduwu, magistrate Chukulani Kumbani anati anthu awiriwa akuwaganizira kuti adazimbayitsa ndalama zokwana 11.85 billion kwacha pakati pa 25 ndi 26 April 2025. Anjetseni pawokha akuyimbidwanso milandu ina iwiri yogwiritsa ntchito udindo wawo mophwanya malamulo. Mlandu woyamba pa nkhani imeneyi akuti Anjetseni adachotsa ntchito munthu owathandizira mosatsata malamulo, zimene zinachititsa kuti bungwe la NEF lilipire chindapusa cha 150 million kwacha. Pa mlandu wina ogwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika akuti ati Anjetseni anagula nyumba ku area 13 mu mzinda wa Lilongwe komanso nyumba ina ku Blantyre mosatsata malamulo akagulidwe kakatundu, ndipo nyumba iliyonse inali ya ndalama zokwana 1.6 billion kwacha. Anthu awiriwa pakadali pano awapatsa belo ndipo bwaloli lawalamula kuti apereke 1 million kwacha aliyense komanso atulutse mboni ziwiri zimene zikhoza kudzalipira 10 million kwacha aliyense ndi kutinso apereke zikalata zawo zoyendera ku bwalo la milanduli. Mmodzi mwa maloya oyimira anthu oyimbidwa milanduwa a Jefferson Luwa anati pakadali pano chimene akuyembekezera ndi zikalata zokhudza mlanduwu zochokera kumbali ya ndifa kukonzeka kwambiri tidikiranso kuti atipatse zimakalata za nkhani yawoyo za maumboni a nkhani yawoyo, so akatipatsa zizatidziwisanso kuti konzekeresanso kwambiri kuti tipite chitsogolo ndi kesi. Bwaloli lidzakumananso pa 31 March pamene mlanduwu ukuyenera kudzayambika. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Unduna za umoyo wati pakufunika kupeza njira zochepetsera imfa zomwe zimadza kamba kauchembere m'boma la Rumpi. Wachiwiri kwa nduna mundunawo a Charles Chilambula wati maripoti okhudza nkhani achititsa kuti ayendere zipatala zina ndi kukambirana ndi akuluakulu a khonsolo pa zomwe akuyenera kuchita. Kurumpi kunali kuti tikaone zina zimene timakhala tikuona kuti zikuchitika kurumpiko chifukwa taonapo kuti imfa za amayi
zokhuzana ndi kubereka zinakhala ngati zayamba kukweranso pamene mbuyomo zinatsika ndithu, komanso mavuto ena amene amatidandaulira kuti anthu akhala ngati akuthithikana kwambiri, timafunika kuti tikaone kuti tingazikonze bwanji, chifukwa zikuoneka kuti zipatala zambiri kulumpi zinayikidwa pa level ya community hospital koma zilibe zoyenereza kukhala ma community hospital. So tinakaona ngati kubolero ndi community hospital koma ilibe zinthu zambiri, komano ikupeza kuti inalandira equipment yochuluka. Equipment ya ku theater inafika, equipment ya ku laundry inafika, equipment ya ku laboratory iliko yochuluka kuposa ka room kamene ali nako, ku dental katunda aliko koma kulibe kugwira ntchito. Nde tinaona kuti itakhala kuti bolero ija yapangidwa empower ndi kumangako ma nyumba ngapo oti theater izipangika for equipment ilipo kale ndiyongofunika nyumba. Za laundry zilipo kale zongofunika chinyumbacho, komanso maternity ali ndi zochuluka, timabedi tanaso ntochuluka takhala pediatric ward, congestion imene kupezeka pa district singakhalepo. So tikutakambirana ndaku district council kuti mu 5 billion imene akulandira ya boma atapanga ku prioritize nkhani za umoyo, cholinga chonena kuti mavuto enawa tichepeseko. Ifenso ngati kunduna tikhala tikupanga, komanso ngati iwo ngati district council akhala akukonza ku mavuto ena. Munkhani za malonda, mayiko a Malawi komanso Tanzania asainirana mgwirizano omwe ulimbikitse ntchito za malonda pakati pa kampani zing'ono mdziko muno. Mgwirizanowu uthandizira kuti anthu ochita malonda pakati pa mayiko awiriwa asamataye nthawi yochuluka pa zipata za mayiko awiriwa, komanso kuti azilipira misonkho yofererako podutsa pa zipatazi. Nduna ya ntchito za malonda ku Tanzania a Judith Kapinga ati mgwirizanowu uthandizira kuti ochita malonda ambiri azigwiritsa ntchito zipata zovomerezeka. Zambiri mulipotiri. Kusayinidwa kwa mgwirizano pakati pa mayiko awiriwa kwachitika potsatira zokambirana zomwe zakhala zikuchitika zolimbikitsa ntchito za malonda ngati mbali imodzi yotukula moyo wa chinyamata komanso amayi. Mwazina, mgwirizanowu uthandizira kuti anthu omwe katundu wawo sakudutsa ndalama zokwana $2,000 azilipira ndalama zochepa za msonkho. Nduna ntchito za malonda mafakitale komanso zokopa alendo a Simon Itaye ati izi zithandizira kuchepetsa umphawi komanso kulemba anthu ntchito makamaka achinyamata. Ithandiza kuti processing ma exports kapena ma imports across borders akhale ovuta kwenikweni, chifukwa chakuti titati tionetsetse anthu awawa chimene adzilipira ndi $1 yokha basi akamachitira process a MRA. Ndipo nduna ntchito za malonda mdziko la Tanzania a Judith Kapinga ati ali nchikhulupiriro choti amalonda ambiri tsopano ayamba kugwiritsa ntchito zipata zovomerezeka, komanso kuti boma la Tanzania ndinso Malawi ayamba kutolera misonkho yochuluka. Ndipo mmodzi mwa anthu ochita malonda pakati pa mayiko awiriwa a Richard Bachi wati mgwirizanowu ndiothandiza kwambiri pa ntchito za malonda. Nthawi imene timakhala pa boda kuti ikhale yayifupi, ino mukudziwa bwino kuti nthawi yayitali anthu a business ang'onoang'ono takhala tikudandaula makamaka ndi ma procedures amene timakhala nawo tikafika pa boda. Nthawi zambiri pakhala kuti pali ma unnecessary delays, nthawi zina imakuzonera kuti so mtunda kuti tipeze kuti apangidwa clear katundu wathu tipeze kuti alipira zimatenga nthawi, koma kubwera kwa STR kuti thandizone kuti nthawi imene timakhala nayo pa boda ikhale yayifupi foti pakhala anthu amene akhale akuthandiza anthu ama business ang'onoang'ono. Komanso ubwino wa STR amene ndionera kuti msonkho uja wa import duty ndi kuti zatelemo wachotsedwa. Mu chaka cha 2021 dziko la Malawi lidatumiza katundu okwana $22 million komanso kuyitanitsa katundu okwana $64 million kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo mu chaka cha 2024 dziko lino lidayitanitsa katundu okwana $77 million kuchokera mdziko la Tanzania, ndipo katundu okwana $20.5 million ndiyemwe dziko lino lidatumiza ku Tanzania. Trust Office, MBC, Lilongwe. Chipani cha DPP chakhazikitsa ntchito yokopa anthu pokonzekera chisankho chapadera pa 17 March ndi pempho kuti omwe analembetsa mukaundula wa voti adzasankhe yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa kansala wa dera la Mikongo m'boma la Mangochi.
wachuluka mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakuvuma Brad Nsaka ndiye anatsogolera mwambowu. Zambiri mulipotiri. Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chakhazikitsa ntchito yokopa anthu pa chisankho chapadera cha kansala chomwe chikuyembekezeka kuchitika ku wodi ya Mikongo mdera la kumpoto chakumvuma mboma la Mangochi. Msonkhano okhazikitsa ntchitoyi wachitikira pa sukulu ya primary ya Malukula mbomali pomwe panafika anthu ochuluka kufuna kumva mfundo zomwe chipanichi chakonza m'magawo achitukuko. Polankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumvuma yemwenso ndi nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka apempha anthu amderali kuti adzavotere oyimira chipanichi ponena kuti chipani cha DPP pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika chili ndi utsogoleri omwe dziko lino lakhala likusowa. Anthu anavotera Profesa Arthur Peter Mutharika mwaunyinji chifukwa anthu ena amene amapikisana nawo amayesera kuti ayimire upresident kuno anali kumbuyo kwambiri. Then anavoteranso kuno MP wa DPP. Ndipo ife tili ndi chikhulupiriro chonse kuti pa ukansala avoteranso kansala wa DPP. Ndaona pa ground kuti nyamata ameneyu Arthur Kunje anthu akumukonda kwambiri, ndipo ndibe chikayiko chilichonse kuti amuvotera pa chisankho chikubwerachi. Chimene tikufuna ife ndi chakuti kusakhale munthu wofuna kusokoneza chitukuko. Chifukwa chakuti pakakhala kuti pasemphana pakati pa kansala ndi MP, makansala ena amakhala ndi cholinga chakuti apomboneze ntchito ya MP kuti MP uja akhale ngati akulephera. Mawu ake yemwe akuyimira chipani cha DPP ku wodi ya Mikongo Arthur Kunje wati masomphenya ake ndi ofuna kutumikira anthu amderali. Kuno kukusowekera zinthu zambiri. Ndi zinthu zambiri zimenezo zokuti zitheka kuchokera pasi pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chipani chimene chinawina akulamulira ndiwo komanso MP wa dera lino ndi Overton Imedi amenenso ali a DPP. Ndiye akavotera ine kansalanso wa DPP ndikuti kwathu kuno chitukuko sichivuta kutani sichivuta kubwera. Pa msonkhanowu chipanichi chilandiranso mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ndale a Wonderful Mkhuche. Mkhuche akuti alowa chipani cha DPP pokhutira ndi mfundo za chipanichi pa chitukuko. Kwambiri nkungoona kuti chipanichi chikuchita zazikulu ndithu mdziko muno, ndipo ngoona kuti titagwira ntchito limodzi titha kupitiriza ubwino umenewu. Ndinothokoza kuti achipani makamaka kuno ku Eastern Region anandilandira bwino kwambiri, ndipo masiku amene akubwerawa tizikhala kuti tikugwira ntchito limodzi kuwasapota president athu Profesa Arthur Peter Mutharika kuti achite bwino pamene ali president. Chifukwa choti iwo akachita bwino ndi kuti chipaniso chikhala kuti chikuchita bwino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC linayamba layimitsa chisankho cha kansala wa dera la Mikongo ku Mangochi potsatira imfa ya mmodzi mwa omwe ankafuna kupikisana nawo pa mpandowu pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chatha. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mauno. Mnali ndine Austin Kachipeya mwakoma nonse. Mawa bwino kwa nonse ndi nthawi ya za nyengo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi mitambo komanso mvula ya mabingu madera ambiri a dziko lino. Kotero kuti pali Program aketu ndimene ya People and Places. Ine dzina langa ndine Chisomo Manda, ndipo tu program imeneyi timakutengerani malo osiyanasiyana komanso timakuonetsani anthu azikhalidwe zosiyanasiyana, anthu ochititsa chidwi